Di antara gemuruh petir dan bisikan angin, lahirlah seorang anak yang kelak mengguncang tanah Pasundan. Namanya Siliwangi. Ia lahir bukan di istana megah, tapi di tengah konflik. Kerajaan Galuh terbelah, darah mengalir di antara bangsawan dan rakyat. Ibu dan ayahnya tak sempat memberinya dunia yang tenang. Ia bukan pewaris kekuasaan, ia adalah pewaris penderitaan. Sejak kecil, Siliwangi hidup berpindah-pindah. Membaca rasi bintang dari goa, mendengar kisah nenek tua di lereng gunung. Disitulah ia belajar bahwa kekuasaan sejati bukan soal mahkota, tapi soal siapa yang berani memikul beban dunia. Bukan pedang yang pertama ia genggam, tapi pena dan doa. Siliwangi tumbuh dalam bayang-bayang para pembunuh, politik istana yang busuk, dan saudara-saudaranya yang saling berebut kekuasaan. Ia tak bicara banyak. Ia mengamati. Dalam hening malam, ia mencatat. Dalam terang lilin, ia berdoa. Ia bukan pangeran yang dicintai, tapi ia pangeran yang mengerti luka rakyat. Dan dalam satu malam, semuanya berubah. Pasukan dari kerajaan tetangga menyerbu Galuh. Api melahap desa-desa, dan Siliwangi kehilangan seseorang yang ia cintai. Hari itu, seorang anak mati, dan seorang raja mulai lahir. Malam itu, langit tak bersuara. Siliwangi tertidur dalam luka, dan bermimpi. Seekor harimau putih datang, matanya menyala. Suaranya seperti langit. Waktumu hampir tiba, bisik sang harimau. Tapi kau harus memilih, menjadi penjaga, atau menjadi penguasa. Siliwangi bangun dengan tubuh menggigil. Tapi sejak hari itu, ia tahu. Hidupnya bukan lagi miliknya sendiri. Ia menghilang selama berbulan-bulan. Menapaki gunung, berbicara pada pertapa, mandi di sungai suci. Ia bukan mencari kekuatan, tapi kebenaran. Apa arti damai jika dicapai dengan perang? Itu pertanyaan yang terus membayangi langkahnya. Siliwangi kembali, tapi tak seorang pun mengenalnya. Ia bukan lagi pangeran yang dulu. Tubuhnya lebih tegap. Tatapannya tak bisa dibaca. Dalam diam, ia mulai membangun. Ia mengumpulkan rakyat kecil, petani, pandai besi, pemahat, dukun, bahkan pencuri. Semua yang tersingkirkan, ia jadikan keluarga. Ia tak merebut tahta dengan pasukan. Ia rebut hati rakyat. Aku tak ingin menjadi raja di atas ketakutan. Aku ingin menjadi bayangan yang melindungi kalian dari dalam gelap. Maka lahirlah Pajajaran. Bukan dari perang, tapi dari harapan. Siliwangi bukan raja biasa. Ia bicara dengan alam. Ia hormat pada leluhur, tapi juga pada para dewa yang tak punya nama. Ia melarang perang. Ia memaafkan musuh. Tapi, jangan kira ia lemah. Saat ada pemberontakan, ia datang sendiri, tanpa pasukan. Dan sang pemberontak menyerah, hanya karena memandang matanya. Ia hidup antara dua dunia. Antara manusia dan gaib. Antara kerajaan dan rimba. Keadilan, katanya,
bukan milik raja, tapi milik semesta. Ketika damai tercipta, Siliwangi tak duduk di singgasana. Ia berjalan ke hutan, meninggalkan segalanya. Aku tak ingin dikenang. Aku hanya ingin rakyat hidup tenang. Tapi legenda berkata, ia tak pernah mati. Ia berubah menjadi harimau putih, menjaga tanah Sunda dari balik kabut. Dan sampai hari ini, jika hutan bergemuruh tanpa sebab, jika angin membawa suara yang asing, itu dia, Prabu Siliwangi. Raja yang lahir dari luka dan menjadi bayangan abadi.